Marteze eo ezit petra eo un haiku, ur varzhoneg berr deus bro Japan. Bep bloaz e vez aozet gant ar gouel Taol-Kurun e bro Kemperle ur genstrivadeg en-dro d'an arz-se. Betek fin ar miz e c'hell pep hini kas e destenn e galleg, e gallaoueg pe e brezhoneg. Ya, neuze, penaos eo ganit? Alors, ma-unan e-barzh ur c'hoad, gwelet ur wezenn gant an daou doull a frouezh. Tem konkour haiku Taol-Kurun bloaz-mañ a zo ar gwez. Vel atao e vez kemeret perzh gant skolioù bro Kemperle en abadenn. Avel boaz e teu Fanny Chauffin da reiñ un taol sikour. N'eo ket tamm ebet an doare da soñjal ha da sevel barzhoniezh Japan ha barzhoniezh Bro-C'hall gant ur seurt lirism an tekvet kantved hag ar pezh a chom c'hoazh a zo pounner a-walc'h ha an haiku zo skañv-kenañ neuze diaes eo e penn-kentañ evit ar c'helenner pe ar skolaer verb ebet oh là là n'eo ket dav kontañ un istor gant ar penn-kentañ ar fin ha tout zo se zo disheñvel-mik deus ar varzhoniezh klasel. Piv a grogo? En tu kleiz e krogo? Prest-roll Didrouz Unan, daou, tri. Gant ma breudeur, o sellet ouzh an avaloù o kouezhañ war al leur. Ma soñj din-me eo ben, un dra aes da skrivañ, ha dont a ra buan-tre an disoc'h. Ha tizhet 'vez frammoù buan-tre gant skridoù ar vugale. Skrivet 'm eus pignet er wezenn uhel e lamman laouen. Ha penaos 'ta e vez savet un haiku neuze? Me 'lârfe an dra hon eus bevet hag vez skrivet ivez gant reolennoù, tri linenn. Ba eo pemp, seizh, pemp peogwir ba te 'teus gerioù met ober a ra eizh hag seizh pe ba traoù e-giz-se du coup diaes eo un tamm. Er Verjez ma-unan, daou toull en ur wezenn avaloù, tommder. Matre, super, bravo! Digor eo ar c'henstrivadeg d'an holl. Betek an un ha 30 a viz Kerzu hanternoz e c'heller postiñ o haiku war al lec'hienn Taol-kurun, Pik-fri, Pik-FR.